Barasa. Ndagiterero. Tora twali barasa yo bwango. Ege ikaro kia bangina. Eke abakungu bune Biblia gotera. Biblia mete go ekere go kwana igoro ya mangana ya abakungu ige gotera mukungu mungaini, mukungu muliri, umukungu. Biblia gotoro ko mukungu. Bono, lero konta que tora kwane ngana yemo. Engana igoro yege simba nengoko. Nyumotara itege simba. Karaboli ngoko ngaye ngoko. Ngaikwale olikuwa wapi ege simba gigakoria. Abakungu. Sukango gocha tora kwane ngana yemo. Just one. Yemo iga. Amangana nkiri kuri sama tabekania. Iga gotebanga abakungu. Lero nintutoko ega basacha. Intu abakungu ntu. Intutoko ega basacha. Abasacha nabagoteba. Omusacha oyo mogante betinga nana tigango kani. Chi challenge abasacha togwetera isika tokwerese gura 10. Yani amatemwa eke temptations chire isiko ga nana kanigwa pi buna piere. Imagine nana obisiga isoko kora chigasi umete siku isi abantu bali professional chiobisi abalimu chiobisi chechi serikali chi county chiobisi choboraliaga na gitari chiobisi chebiasara bya abantu kirasesa abantu bali gasi yabo omukungu omanya gocha yani obisi mambi bone kero abantu bagosoye gasi obya konyora omusacha omanya komuagi yani omubwata kabisa igo mubwata omuagi bya kabisa omukirire kuba kiaye kabisa kiamo ikange no mukungu oli nero omanya gusuka omusacha oliange kabisa yani bakwagani yani omuagi omusacha olia pakometa omusacha oli omubero oyo nyegera omubero oyo chenji style gete amangana ababobe yani okwagi style yani abakungu bakwagi abasacha chiobisi musacha oyo gande betinga nana abakungu yani batoira matemwa mabe akameote banga nano mukungu omanyete byanga nobwata no le people no mukungu onere gale people lakini yani yago PF style gete se obisi no ale style gete utali ku understand abakungu. What is the problem? Okumenya gonda binga nana gukirete yani omuntu agochabe gete yanga akayanga yani akamini akayanga bono eyanga gokubeka gochiobisi eyanga buneye entambe iga yamarwetu bitama eyanga iga kore bya ige divo kogenda gochiga bwobisi norangeri kunonye ne meeting eyanga agere bya iga kabisole smart ogosoiga no nabantu bagosika bate banga umusibati oyo naisaine ko manage nonye ne department yaye kuno no supervisor kwame ko nano umuntu agochegasi nano umuntu abigitaka yanga yani karamu nebu tagochora abigiteke keninti ebi mini omukubeka gochobisi on a working day weekday omete style nere tora gwa dress style yore dressed bante bago gusika kulingana buno gwesoka kulingana buno gwe present ogwesoka igaboli ore serious go sobisi nana basache kero bakora bagoteba hey that lady muchazanga na uyo demba the demba na konga very serious don't joke with that to korra mondo gocha gota indio gocha konga lakini style nere abantu bakwe bwatoka yani umontare ale style gete yani ako portray character gete yani ari tayari gogonji style yeso gete yani bono musacho gochikorire ligo batanga obe yokaro muntu obe igari tayari gogonji abakungu ayuna mangana ngikeire korwa matabekania abakungu nyomba ntwa kwanete goro yo mukungu oli okobita buneli goita omusacho ndakamnya gonte binguma ete nana nonya ninu naenda abakungu inu mwato selri koru nyomba nana imagine kwarure gasi ritukorigima waitire gasi gosene sabari kwagenda gosene mekutano abasacha ntore busy waika nyomba kwamenya konyani mukungu gabitete buneli goita tata etiko concentrate okwane nere igakonya okuboria mangana echi school fees tarachina gokwani naki omwanji nakiri tukoriare gasi mbiya yale mbiya mwakora yani omanya okoburuga bano noye kwate banga nonye ntacha mapema inki nonye nara eteranda ara umirana nabasacha bande turaikaranza yani bono mukungu nyomba kwamanya kobeke mine pi kwamanya kweburuga kwaburuga omusacha onde kwamoseli pikor nyomba bono gakwenda ochisika buga kumirana nabana wanyora umwana toto umwana mupepi
omwana omukwanira biya omwana omuira biya tiagie china batebi bakwagi kabisa bakomugani wo oigubiya omobere oyo chaka corresponding ngenjengiya kwanyora omugakochire omongina gwatigaire ga mambi na mambi ende kwamnya gotebi ngamba bere mure no mwana otokire moino gari abakungu abaronto maeteiga omusacha no musacha nokore kiora kore buno oli omusacha oli ojusi andebi ngana ntu abasacha nabo torabasabi by nature igo mo basa gotuita egente kiya nekiya gugwakero riri guchiaria omusacha macha yana pasia na gokorigereria nande korasa boe gwiriorio gote pipiria ge gote banga saba ngoewe digia ngonyore turango igoreru bona ye kugwasa ba gote minute nge kwarasi miso ewe nana gotogusaba basubati kwanyora go bali tayari gotoa paka chinsanjiro koewa paka wacha kawecha ndanga kweli yaya iga yaya kwaranga go kwaegu bwango iga basubati toligererie nganei toi karansentu categorically tolengereri the ball is in our court ntubuna basubati and it is high time ntubuna bakungu totenene imara toteba basacha no mo basa gotochaya twe intu abanyene twegerere twe oroki ko babantu bale serious nande twe oroki bunantu nabantu batenenerete amangana yenkenya no bwa matubya omokungu musacha wanataka kama wewe sitaki mchezo by the way mimi ni bibi yenyewe na niko na watu sitaki mchezo hebu tuheshimiane hapa kwa hiyo ofisi tuheshimiane tanga kwa kinge so when are we going for a drink oh sweetie ukenda kurukumu sacho bande sweet obisi are you mad njena na nyuo mire mbwata abana babiri kwenda kurangira musacho bande obisi nga sweet mugaka ukenda kurangira musacho bw'umuntu mugaka ukenda kurangira musacho bw'umuntu sweet obisi yani aye tubwati maskani togosi ko musacha bw'umuntu hago taina kinga yaya nganana togende ngatogende drinking ngatogende kwa motebi nga yaya nchikonya na haragiri onyera nchiri obisi bune company nini erogenda muragiri lakini amangana ndio konya goteba ninga we meet after for a drink which drink kwagenda kwanyuchi drink chiabande kwali chiranji chiabande kwali bintu byabande kogocha gotebi kungandi gocha konga kwamenya gochaka ngapano you see this man is a dog which dogs abakungu ni ntutu abekira abasacha ababere dogs yani olete chinyama obekega umayikoleta chisese ngoko tenga chisese chinchikoli nyameyo abakungu it is high time I am speaking high time twerengereri nima etenga abakungu mumaita mangana yangu kwanira igo bono tutige konya we pretend tuagerira abasacha batuchaire tuagerire intu tunaonekana kama viumbe taifu. Oh, ndio hata mwanamke ni kitu kidogo na inakuangaisha. Kitu kidogo gani wewe? Oikatosika abakungu. Omokungu ne rogo chokenka. Behind every successful man there is a woman. And most at the time women ni ntutokuwa gacha chinka. Omogake karokwa chire no ne sabali sikoiga asi omongino na rogotigara nabana. Ore ndo mochiobia omongino ogochoko gusibeli chiango gwakire basi okoroseli ndagera biya wasoka kuru nyumba ore ndabana ore ndo mochie nyumba nensafi esabantu bakorara smart yali kiregento we run our homes eyo minute nganto bwate omoika bwoborai nabo tokora lakini ntubuna bakungu intu abasubati ntobwenta gwesoki tobwata namo imara kama simba totebe nganto isanye asoborai na kitura chiwekera yonse asoko owechoka una abakungu toba abakungu nya wechoka abakungu simati totiga mangana yuko nya kwaga agia basacha babantu konya kurangarangiria basacha babantu o sweet o what na konya kuwebeka gabunga gore tayari konya kubeke biyanga bimini o bisiri no ene karamu ne gutachore o ebosi kukurangiriko kwenda gali no ene gentara gotebi oeba esenge njo style bweso gete wikato differentiate mangana yo bisi amangana ya mugondo mangana yetundu bali na mangana nyumba no ene style ogwesoka nyumba mwao umusacho wekera gokorora mukungu aina kia korora taliunga obugete nore bwechuarete kurumambi wakabugete ne yanga kwagongeti umwana chindere chia mabere no chire yani ore style gete gwetigete ore feri and camped ogwesibikoro chumapiri bakachumapiri mukungu kobuka kwebwatera mache gwesibika kwaba smart omusacho gakorangeri na kiaye mama boy ntoka bwatekege ni asegete na asegete tai papa boy na kipapa boy akayanga nkara alimbwatera kindo chenkago cha kongisara tiganda rarora ngende mpime yanga kwaba smart
Kugo tara kuchiabu more na papa boy yago tena igote bakweli meet my wife. This is my beautiful wife. Ore smart. Ore biya a true reflection of a man. Mukaye o mukungu anyome. Igaba kungu karukuri mte Beyonce. These things round circles. We need to think and think again. Na tusimame imara kama simba. Tuonyeshe tabia zile zinafaa. Aba sacha batekunya utoroka chisire queen. Tukane na tukane. Tobuke mandi tokore gasi. Boka ikarakari. Kore gento otware bese yao yokugura none kebiriti. Ebese yao kugura none chumbi. Tali yoko baiga tu efwa. Zinabe hakuna chumvi, hakuna kibiriti, hakuna nini. Oba sacha agota bo mukungu yo is stress and is stress I am not going to manage. Kwa nini sacha bachire? Aba kungu ni wakati wetu sasa.